Karbi Longri Abirta pen neli Jit Kramsa, non birta angton pen langpon-ik sinang. Phre niphai 28 arni APHLC Dhansiri aro atum pen pherangke amei kanipon. Dokmoka Police Station keparlopon kedamtang Phre niphai 23 arni Den arong along kedo dawai kejor akhulat mate pharmacy along inut Karbipi ok kerengno ajoksi se keselangdamji aphan damlo. Lapen pharmacy along kedo alo Ghosh abang pen semi labangso Karbipi aphan injections lapen saline semi piponlo. Bonsemi alo Ghosh abang mek chepalangnosi labangso Karbipi aphan abang arjon an semi kephorai asai semi choklem thuronglo. Mek chepalangno alo Ghosh aphan mangke sodak pen akangsai pivek nangji. Athe alo Ghosh ke inut Karbipi aphan le mek chepalangno chot kali, Karbi arat atum aphan nangkelangrop, nangkelangselet ajok pensi labangso asai semi choklemlo. Karbipi atum aphan me hengno kachoklem sitame Karbi arat atum ke thangta nangsai dekthe lapen thangta nangchopu dekthe, thangta nangklem dekthe pu ajok pensi Karbi Anglong along nangdodun chot kebe keche aso atumsi Karbipi atum aphan lapuson mek langno semi nangchoklem pibomlo. Lasi alo Ghosh a-pharmacy mangse ingkirvek nangji lapen ke alo Ghosh aphan Karbi Anglong pen angtan phlungvek nangji pusi APHLC Dhansiri lamjai sarpo Bikram Rongphar pen sodak pen ningjepon. Bang aso alo Ghosh abangke pharmacy along se chelangnamvek aphan cholangremdet. Lake alo Ghosh alangliphan CM aphan karcholo ma puta lake nelitum ke arju memelo. Ba karjupon padokoklo. Nelitum ahin penke lake athe nelitum dodun klip abangke kedamtang sitame rong asor amei atum pur mati di. Je kopine cholangremdet, kopine lason pulotangte a-case ke nelitum rong asor alongsi kangsai pu mati. Laso apotsi nelitum abangke ningjedundedetlo. Sitame la non keteng pota la kangsai thangta kali. Lake bangso aphan hor pichot. Lasi aron ateng pen ingsaivek nangji. Jongsi ingsai thekthelo putangte lake Karbi rong asar amei atum ta chitherak nangpo lake. Lapen Karbi rong asar amei atum alanglitum ke politics ale chonri. Alanglitum si politics ale chonlo. Alanglitum CM aphi si duntoilo. Lake Karbi aron atang pen ke kabisar thangta ave. Lapen aron atang pen dak kangsai thangta ave. Lasi laso kangsai abangke ahok akangsai pivek nangji. Lapen la ingsai pame nangji. Mo non phit anu kaprek aphan lason pachomatha hedet an ingsaivek nangji lake pusi nelitum CM ka, CM ajakong kave pulo, CM ke thekthe pulo. Karbi Anglong chari chalon ke CM. CM jongsi non ma police aphan toi putangte laso aphan arrest unji ke. Ba rong asar aphan ta laso alam jongsi kopi a-case do pute alangli laso apot ingsai un ke. Sita kopi pulo lake council along kachari ajakong bang lang-et si nangchomatha detlo. Bang aso atum ajakong, itum ajakong aphan nangchelang-et si bang aso ke lason nangklem hai detlo. Itum aphan kaphere thangta ave. Kopi pulo lake ilitum along kachari kachalon atum ajakong kavedet lapen kethekthe det apotsi bang nangchelangroblo. Inghapvek nangpo lake. Inghapvek nangji lake, trading license do pusitame ingthanvek nangpo lake. Amonit pharmacy dak theklongdet nangpo lake. Athe lake Karbi akhei aphan nangkelangrop, nangkelang hijim lapen nang, kopulo ho, nangkeber thibi aphansi alangli kabor-i ke. Alangli se chelang along lason klem nangledetji le. Alangli order ave ke la. Lake trading license pi aphan mata lake ulta nepthu nangji he pudam tangte. Lake chokche aphan trading license pi abangke. Komatsi pilo da. Laphan ta langsai nangji. Non hejong Karbi Anglong Autonomous Council atum pen rat atum aphan longle patta keselam piji pu pen V form keron pon along mangke Mission Dhara Plain District aron ateng pen pinak lasi laso aputhak pen semi chedondun dekthe. Athe ladak ave Sixth Schedule alongri pinak Karbi Anglong Autonomous Council atum pensi jongsi Karbi Anglong angkang along kedo inglong aso akhei atum pen jongsi akejoi pen longle patta selam piji le putangte Sixth Schedule aron ateng pensi ron pon nangji lapen rat atum aphan semi Sixth Schedule aron ateng pensi longle patta semi selam pi pon nangji pusi APHLC Diphu LA klembangphu Rupsing Enghi pen ningje pon. Reform. Je isi abangke Mission Bosundhara pu, la isi non latest non solibom form pibomlo. Laso a Mission Bosundhara along tame penang an abangke BJP atum politicalize kakuri. La abangke kopilo PS 3 si ron. PS 3 si ronlo, laso PS lo pulote isi parok do adim lo puta laso PS ta isi langdam nang Kheroni song hadak ta Bihari atum si do hadak. Laso PS atum aphanta pipon poma. Lasi latum aphanta pipon nangnelo pen. Mission Bosundhara pu abang la abangke plain along si isi a mission do. Longle phelang kave atum aphansi chiri pho pho keron. La abangke lalo. Lasi dak Karbi Anglong land reform along kechokche thepik lapen kesung thepik Karbi Anglong arat ke non kesung thek anlo. Je isi longle patta chikuriji pulotangte kacha patta chebonai aphanta per bigha along 3000 juma nangji. Aphrang phrang ili sarbura ili phu, ili phi akai ahut abangke free of cost kipi ahut ke patta chebonai thekthe. Non abangke per bigha alongsi 3000 council aphan receipt pinangji, poisa pinangji. Lapen plus ladak dak ARO dolang, SK dolang, mondol dolang, pen methang karting apoisa dolang. Lasi isi apatta chiri si bonai aphan abangke kacha patta bonai chot tame 10,000 lerok ti. Anke nangli 100 bigha bonailo pute kosonlo? Laso kesung abangke Karbi Anglong non chechak nanglo. Alang lahai abangke land reform aputhak ta matha pame nai pulo. Nanglitum tangka poisa do. Apirthe pirthe pen dak nangtum abangke revenue joma beten atum ke patta long. Ta Karbi keduk la arat atum ke patta longle. Netum ke ati 3000 kacha patta bonai ta 3000 netum pinangji. Lapen ke dak SK mondol nangkedun aphan netum pinangji. Lapu tangte kosonlo netum patta long theklang. Lasi lalo isi abangke. Karbi Anglong Autonomous Council along non kachari bom atum Karbi Anglong along kedo akoila sangti thengpi lapen ke ador kedo arlong Karbi Anglong pen angtan ajo vang truck pachejengdet aphi sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen kechoklim alo ave le putangte Karbi Anglong Autonomous Council along ke midu sitame nangleledetpo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen kechoklim alo kave an abangke lahai langdun charisi angtan papon longledet nangpo lapen labangso asai pen sitame khangthip nangpo. APHLC Dhansiri CC ameipu Mohon Sing Tokbi pen ningjepon. Aphrang pen nanglitum puverlo, sangti arlong koila lapen arlong kelok. Lasi lahai ke, mane akagos ave pin pin si latum kiphur. Lasi la kagos kedo atum mande la kechok he labang royalty itum longpo Autonomous Council aphan mesenji. Sita jongsi sangti kiphur puta, jongsi royalty longle pute labangke lahai abang ingtonong. Lapen koila pusita lasonlo, arlong kelok pusita lasonlo. Ba ingchin kiphur along pusita itum, jongsi ladak ilitum kelong nangji jitu revenue kelongji thetan, ba longdun vekji pulote labangke thang ale alam ave. Jongsi revenue longle pute lake itum Karbi Anglong masi labangke mo aphi ke avedetpo, itum laso jitu raw materials abang jutkokpo. Lasi non abang lahai lang pame nangpo, pen chekhang nangpo, lahai aning hang aling paklang, paklem tap rong, paklem tap rong nangpo, la keche se, keche aso atum latum planning pik hang lo dak. La non la BJP government vangdet pen atum arlong kelok ta akagos ave pusi pu. Suman atum ethan lapen ke koila ta akagos ave pin pin pusi pu. Lasi la lahai atum abangke lake ington nangpo. Mate Karbi Anglong arat aphan mo aphi aphan matha nangpo. Ilitum future aphan langdam nangpo. Lasi non kedamtang ateng pulote la laso hai kagos ave pin pin pute lahai abang ington nangpo. Quality education nangji pute lake dak non kedamtang jitu student atum aphan scholarship ron repin, lasi chokji ma. Scholarship keron re ta ningkan hini chok-etlo. Anke la osomar atum lahai tangka masi cho-etlo ante. Komatsi panglim-etlo. Lasi pino lahai scholarship osomar atum ta pacharli pame nang. Along kaprek atum ke charli thai avelo dak anuttin student aphan ta laso scholarship abangke prapjin pen ron nangpo. Lasi la BJP atum lahai jitu student aphan kerapji atangka abangke late chepanglim nangnelo pusi nelitum choningrilo. Kopilo ma, run run nangpiji pu ma ke halaso ahut ta 2 number form asi ron eret halaso ahut ta. Lasi inut banghini kechinidun ajoine si halaso ahut ta chinidun chotlo. Lasi lahai rat aphan kechongthui kechobai abangke lake nangnelo. Ilitum ahokpet rat aphan rap nangpo. Rat atum tangka poisa ave keduk thektik Karbi Anglong arat ke Dima Hasao. Phre niphai 28 arni Karbi Lo Charli Asong pen chenglok PGR VGR along kachesong rappet atum pen pherangke amei kangni pon. Angtan pen kevang kebi kechesu atum aphan Karbi Anglong along kedo PGR VGR along kedo atum aphan ke tharlevek nangji pu pensi Karbi atum semi party dhorom alam chipupe pin pen erset prungset pen chesong ponlo. Bonta havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kedokok ajok pensi malomso labangso kachesong pen semi ington pon nangkoklo. Bonta non abangke labangso Rong Aje semi jut-etlo, lasi PGR VGR aputhak non kevangji Phre niphai 29 lapen 30 arni nini apharman Nijang Karbi Anglong Vothatlangso alongsi chesong pon thupo. Vothatlangso along chesong pondet pen aphi ke Hamren lapen Jirikindeng along semi puthot chesong pon thupo. Lapuson thakthaksi labangso kachesong abangke kaprek kaprek ahavar along semi kachesong abang deng pon thubom pusi alanglitum pen ningje pon. Labangso kachesong kangtontedet ajok pensi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen semi PGR VGR alongle along ke boundary wall keselam damji aphan semi saideng ponlo. Bonsemi lahai kangkai damchot ke ale ave. PGR VGR along keduk kebe keche aso atum aphan tharle le tik ke labang keso kachesong abang ke ington ponpe. Lapen ke PGR VGR alongle along boundary wall kangkai damchot ke labang ke langroi along tangka kevardam atenglo pusi Litsong Rongphar pen ningje pon. Tum jasemet pen non Karbi atum akachesong, Karbi atum akarjap, Karbi atum labangso highway nangji pusi itum chipubomlo, Karbi atum aphan eman apeng abang do nangji lapen longle phelang alam ke helo kethenei lapusi labangso akhei along non longle phelang nangkithi ereng hu nangpaso Karbi atum aphan labangso nangkelangrop nangkelangsit ehem tikup along halabangso alam ke apotsi kedamtang pada PGR VGR alam ke itum chesongbomlo. PGR VGR alam ke jasemet lake isi alam ke kali, lake khei angbong isi kethedung isi alam ke pu ahoksi pini arni an karat thurpak pen atok ano kedo Karbi atum ta chesongbom vangbomlo. Si halaso kachesong pen kedamtang ilitum Dongkamukam along tame ilitum sida hadak sa sit-in demonstration abang dolo lapen det nang Phuloni dolo lapen det Dongmukak dolo lapen det Volongkom Aji mate Bokolia along dolo. Lapuson nangthaksi tame non laso angbong abang ke la festival arui dokok apot abangsi mate Rong Aje arui dokok apotsi alamso apor abang enang koklo the jutang kachepathe, jutang kachesong kacheraikom hala ta isi akachesong hala ta isi angdeng pusi asapso adak endetsi puthot penap pensi labangso kachesong abang pangcheng pon-ikpo. Penap kapat doponji labang penap abang ke penap 29, 30, 29 pen 30. Halaso abang ke dak Vothatlangso alongsi nini apharman pado pon-ikpo labang ta PGR VGR aphuthak aphrang amang si dak kachesong karjap atum an atum si dak prekjam asong pen, rat chari asong pen, social asong, social organization pen chenglok, hamphang asong pen chenglok, penang atum cherap pinsi halabangso kachesong aphrang atengsi penap pen puthot ponthupo. Lasi penap kachesongji labang ke Vothatlangso along lapen 6, 7, mate November 6, 7 abang ke Hamren dopo, lapen 14, 15, mate November 14, 15 abang ke Jirikindeng si Lijang Karbi Anglong mate West Karbi Anglong abang haladaksi kachesong abang lapuson pado ponpo. Lasi halapu West Karbi Anglong la longthom kachesong angdeng tangtanglo pulo tangte puthot ilitum lapu East Karbi Anglong mate la non dothulang ladak Den Arong dothu-iklang, Manja dothu-iklang, ladak Center dothu-iklang, Havar Kehat dothu-iklang, si la Bokajan district halapuson sub division halaso abang ta dolang, lasi halahai along abangsi jasemet pen abang kachesong angdeng angdang abang pusi pa pon-ikbompo. Lasi labang ke rat aphan isi kachethan lapen kapachini alamthe abang lahelo. Lasi labangso nangkachesong ilitum dode sangse pen Karbi abang chepathe nangpo non apor. Karbi Anglong along bang akhei atum non Karbi aphan nangkelangrop, Karbi alongle nangkithi, Karbi atum komane komane aphan nupak pen thuak akdet, Karbi atum aphan kejor, Karbi aphan komane nangvarpi lapen chenglok penang sonsuri alam ke Karbi atum arahi avedet, halaso arahi ave apotsi pini alongle phelang nangkethi pusi halabangso isi kachingki kachethan pensi isi kachesong angdeng vangbomlo. Lasi halaso angdeng abang puthot thu lapusi dam pon-ikbomlo. Lasi kedamtang an kachesong angdeng pulo tangte non amat ilitum lang nang pulo tangte ilitum eviction keklem abang ke ahokpet abang non Amarsing Tisso ke hai kedamtang North East Karbi Live pen alanglitum ahin pen labangso panel discussion kedo. Panel discussion kedo alangli Amarsing Tisso aphong aphong kataram, aphong aphong kaningje. Panel discussion kedo along kipu abang ke non 90 days aphi lo pulote Sarthe Phangcho alongle ke eviction vekpo lapen eviction detpo, hala abang ke rat aphan chepaklangpo pusi ningje. Tangte pini ke 95 days plengtanglo pini. 95 days plengtanglo pini, Sarthe Phangcho alongle pini pi apotlo tong-ik thedet ke. Mate Karbi Amarsing Tisso ke hai mate katherak tong katherak-ik the ma alangli. Aphong aphong alangli lam chobai kaningje. Rat aphan kapalu kapalong. Rat aphan alom aphong aphong alangliphan kalili kalanglang alam chak kipi. Non lang nang pulo ta Sarthe Phangcho alongle aphan eviction keklemji non nata thangnat avelang, non 94 days plengtanglo. Lapen anpar abang ta Sarthe Phangcho abangphu atum aphan non anta thangnat council pen intimation letter abang longle ahem pu abang thang alo ta pipe, eviction klempo pu atoi ani halabangso alo ta thangta non anta hala Sarthe Phangcho alongle apharman ke le ta lele lang non anta. Hala ke therak meme khangjang. Lasi Amarsing Tisso ke hai ta alangli jongsi therak thek pulote non ason son ke therak thek nangpo. Lasi alangli jongsi man me dan de klem thekthelo pulo tangte alangli arpu abang rai krim kalidet pen komane keklem thek aphansi paklem thurong nangpo pu alangli abang ta halaso abang ke arpu abang pensi che-o bup abangsi komane aphan halabangso avar sai pi nangpo. Hala pen anpar abang ta la ta ingdeng isi. Lasi hala non eviction keklem Sarthe Phangcho alongle ta eviction keklem ke halaso keklem kedo nang ke sodak pen ilitum alanglitum pinremji. Aphong aphong si pubomlo, isi pen, isi pen, isi pen jongsi pangrum pom, pangrum pompo, hala soluk sodak kopine jongsi Karbi Anglong along kachesong dokok pulo tangte, kaita ningje verlo, mo isi apor labang ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum si labang ke adai doji. Lapen anpar abang ta, ilitum laso nangkachesong pen nelitum jasemet pen abang ke eviction non amat ke, eviction non amat ke ilitum klem un-e. Asapso apor enchet nangji pu apot labang ke nelitum chinilo. Nelitum chinilo, eviction keklem ke apor enchetnei pu chinilo, tangte pini arni Phuloni Revenue Circle along haladak, non hadak Uttar Borbil along hadak VGR apharman pini arni pi apotsi dak notice epak pi thekthelo haladak. Kopi apotsi Phuloni Circle pen isi nat hadak keklem chepaklang thekthelo. Lapen anpar abang ta non haladak don 22 aphan si hadak ke stay order pichot. Hala abang si, hala abang ta isi alam lo. Non ilitum hadak ke pai kangkai ke lake pini pai kangkai ke hala ke la 5 crores 31 lakhs atangka lake. Kopine laso atangka ke langlong varchok thang ta isi ale ke klangkledetji asonsi theklong athe. Pai kangkai piji akenang si ave, laso pai kangkai ke lake ale kave nai akam lo haladak abang ke. Amut pisi atum hadak kan tharlem nei. Afforestation puno council pen kopine scheme deng sararak si hala kadokave alongle free land amukha ke seize et khangjang nangpo, trading license ingthan nangpo, voter list ingthan nangpo, lapen anpar abang ke government scheme allotment abang ke ington nangpo, la eviction klem tong thekthe ako ke pu halaso abang ke kedamtang apor ta lamthe abang chepaklang bomlo, lapen halaso son phli alam si chesong bomlo lapen August 6 achiklo tame ilitum August 6 tame ultimatum tame Karbi Anglong Autonomous Council aphan lasi pilo. Lasi non Karbi Anglong Autonomous Council pen ke chorolo alanglitum aphan welcome lo. Labang ke alanglitum ahin pen October 1 2 mate nelitum Volongkom Aji along kachesong arni alanglitum isi order kepilo, halaso order kepi labang ke block BDO aphan si alanglitum kepi labang ke angton government scheme amukha allotment kepi abang ke angton kokji aphan, angton kekim kerang government scheme kopima kedo-an abang ke ington et nangpo pu alanglitum aphan, alanglitum block aphan labangso kepi abang hala abang ke nelitum welcome lo, chorolo. Sitame lapen anpar abang ke keklem nanglang dopik nang lapen anchot ke nelitum ning samse, lapen pai kangpai chot abang ta nelitum ning samse. Nelitum akemang abang ke la eviction keklem tong thekthe ko, non tongsekot abang ke voter list ingthan nangpo, trading license ingthan nangpo, long free land amukha abang seize nangpo, lapen anpar abang ta jasemet pet abang ke la government scheme amukha abang allotment ington nangpo, hala abang ke non abang halaso alam abang ke ington mo pusi ning thelo, lapen halaso abang ta jasemet abang ke block ladak Phelangpi PGR along la chot kali. Dak VGR along Uttar Borbil along ta government scheme ang allotment kipi abang ke angton ta ington et nangji. Lasi halaso abang si itum non kedamtang an abang ke rat aphan keklem kedam halaso ali lapen keklem kedam kachesong pen non council atum isi isi tame alangtum klem nangkoklo. Rat asli angtong isi isi chepado pen isi isi tame kengkam tame chejor nangkoklo. La ta lason lo, lasi non kevangji lang apor abang ke labangso a PGR VGR kachesong ke kapachundetji ta non ke rat along si arpu dolo. Anuttin Karbi pu kachekrong atum an ke anuttin along ta labangso arpu ke dolo. Lasi anuttin ta labangso kachesong along ansose kapangdang ponji aphan abang itum kachesong abang ke along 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 pini Karbi Anglong atok ano ta pon etpo lapen det do pulote kaprek prek jek prek jek kaphere meme halaso kachesong abang si isi atomon pisi Karbi Anglong kachesong abang nangjapo, lasi non apor Assam Sorkar atum pen semi Mission Basundhara pu pangdak ponlo. Labangso along pen semi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen semi Karbi Anglong angkang along kedo lakh isi arat atum aphan ke longle akejoi patta keselam piponji pusi alanglitum pen semi lamrai dengponsi sai dengponlo. Bonsemi labang ke isi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen labangso sai kedengpon ke isi Karbi arat aphan ke isi kephere meme asonsi nangmandetpo. Athe Karbi Anglong along kedo kebik acheso atum an semi labangso avarsai kimi pen longle patta semi nangcheselamdun lapo. Lason thakthak si lapu nat Kheroni along kedo MAC Pawan Kumar Rai semi alangli pen semi alangli methang jongjong akhei atum aphan penang an abang ke labangso longle patta avarsai kipipon lapji aphan semi bor-iponpo. Laso along abang ke Karbi Anglong alongle abang si penang an ke longle semi kekondun asonsi nangmandetpo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen labangso sai kedengpon ke isi kephere meme asonsi nangmandetlo pusi abarim MLA Robindro Rongpi pen ningjepon. Hadak bison state along bison Musundara mati patta dibo. Ke council aso dak kopi a purthimi. Akemang. Purthimi akemang pu latum ta non dak laso policy adopt ponlo. Ladak bole lakh isi akene patta piji. Akejoi lakh isi patta piji. Lasi ya kak dibo. Lapen musor musor ke state government or policy, state government policy along ke dak itum ke nangji thang alam ave. Dak Sixth Schedule ke ingsai pik nangji. Kaprek monit aphan pilongle. Indigenous pabo. Aru iyat khilonjia manu pabo. Ke kak apnalake dibo. Bole protekto MAC homosti bole 3000, 3000 kori pelai etu dibo. Etu bhoyonkor. Etu most dangerous move from the Karbi Anglong Autonomous Council. Etu dangor podokhep grohon kori council-or pora. Etu bhoyonkor. Etu eta dangerous hobo. Labang ke nangli ma aphansi pima. Without making the criteria, you generalize it. You cannot generalize it. Generalize koribo nuware. Kak dibo? Ei bohirogoto bilak dibo? Notun ke aha manu bilak dibo? Dibo nuware. Gote council eitu পলিটিকেল এই আগন্তুক যিটো নিৰ্বাচন, দুহাজাৰ যিটো 26 চনৰ নিৰ্বাচন লক্ষ্য কৰি পেলাই তেওঁলোকে এই পট্টা দি পেলাই ভোট আদায় কৰিব যদি বিচাৰে, এইটো এটা মাৰাত্মক ভুল হ'ব। It will be great blunder on the part of Karbi Anglong Autonomous Council. Karbi Anglong Autonomous Council-এ এইটো ডাঙৰ জগৰীয়া হ'ব। Lapen lake ladak laso keklemlo pulote Karbi Anglong arat atum ke dojo je thurpakji. Kaprek kaprek adet pen kevangdun dak patta along. Ha Afghanistan pen kevangdun dak patta along. Non ta ingthan thelang. Afghanistan-or pra. Pini birta abangke la-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.